Puas tas mas yog tua phom tag chim no los txawb zais na. Caj lub 20 phav, lub 1 phav na. Cov zais no mas tos txais nej kiag ntawd nws. Ib lub, ob lub, peb lub, tsib lub, tas lub no lauj. Tsib lub. Yog kuv nkaus ces noj tiag. Nkaus ncaj os. Nkaus ces ncaj os. Yog thaum twg ua tiag tiag no mas tso kuv, yog ua si ces tso no ne. Los xav, thaum twg yog nkaug tiag tiag ces mam tso kuv nkaug, yog tias nkaug ua si ces tso nej nkaug. Haus los pheej haus tsis tag yog. Muab pub lwm tus los kuj khuv xim. Haus no los kuj haus tsis tau npaum thiab. Yog tso yus qab zib. Plig plig ploj ploj xwb. Sab tim no los yeej nkaug nkauj plaws na. Nyob rau Luam Npas mas txawm tsis haus los tuav cia kom zoo siab mas cas nplaum luaj li neeg nyob. Tsis nqa mas, sib pab nqa mas. Sib pab nqa, sib pab nqa, sib pab nqa mas nqa lawm thaum nqa thiab li. Yog nkaus lawm ntau kawg. Tam sim no ces tawm mus nrhiav hluas nkauj na. Tawm mus nrhiav hluas nkauj saib puas muaj tej tus ntxim siab na. Tawm nrhiav sab pem no, tsis pom hluas nkauj mam li thau nej saib na yom. Cov hluas nkauj, hluas nkauj. Yog. Cov hais xwb na. Tau dua, pom laib, pom laib os. Noog na, koj kom kuv noog kuv twb noog na. Noog, thib no yog koj thib koj noog txoj na. Ib co hluas nkauj zoo nkauj nkaus na yom.